Ci. Eh, di Padang. Bencong, bencong, Rizky. Rizky bencong. Oh, Rizky. Nah. Ara. Rizky bencong. Rizky bencong. Ndak anyong doh. Bencong gitu. Bencong. Ka siko tu Awinda lah ma-make up, ah. Tingga nunggu marapulai lah nyo, ah. Ha, ha. Lapen tu. Iyo. Siko lapen. Hai. Tu kalian foto, kalian foto, kalian kecek. Ndak, ndak ada video call. Itu ya. Bang Pin ka siko lah, lai. Oke, jadi awak. Cium cek lo. Cium cek lo. Bismillah, kalian. Cium cek lo. Kevin, Kevin ado. Tu inyo lagi romantis-romantisan samo Makmum eh. Sia tu? Pandai lah kami kok kasih iko. Oh, manga lo tanyo-tanyo. Oh. Cowok baru eh. Hah? Ah, cowok baru. Jalan ko adiak kami. Si Yazid. Yazid, save bae kontak Uda Baby yo. Amak. Di-save yo. Muah. Jan lupo di-save. Ah, itulah ka jadi. Si Winda nyuruah kamari. Untuk rekan-rekan yang masih nio masuk dalam grup Baby Star, perkumpulan keluarga Baby semuanya, silahkan chat ya, nanti digabungin dalam grup, oke? Ini cari Winda aku ya. Makanan anak sehat. Malam-malam makan buah. Paruik lapa pado makan karbohidrat, rancak makan iko. Buah nangko, buliah barapi-rapi angok bisuak pagi. Lamak. Aduh, ah, di kamera ko. Eh, sumpah hari hujan. Apo? Nah, silahkan pai ka konter siko yo. Konter apo namo e? Zafa. Hah? Zafa. Zafa Cell. Jan lupo dak sanak pai kamari di Zafa Cell. Ih, den hurak-hurak lo. Jalan surang, guys. Jalan surang, guys. Jalan surang. Ayo. Aduh. Jalan surang, eh, pembalap. Eh, lah dipacik liak tadi jalan surang, eh, guys. Iko jalan surang, eh, guys. Iko pembalap ko. Pembalap. Hai. Oke, guys, aku mau tacirik dulu ya, guys. Aku tacirik dulu ya, guys. Ya, ini tampek main gayanya ya, guys. Bye. Sia yang mangecek kok Magnum ko, kok urang miskin, ha? Lai ado Sampoerna ko yang edisi 50 ko. Iko nan kok urang kayo ko, ha? Edisi 50 Sampoerna caliak lah. Ketek kotaknyo, saketek lo isinyo kan. Iko 50 isi ko, ha. Ko 16 nyo. Apo Sampoerna entong ko, ha? Bali nan edisi 50 ko suah pueh besok deh. Alah, alah, alah.